Progresu atu harii Sentru Juvenil sei iha hela faze aprovizionamentu. Krime oioin ne'ebé akontese iha rai-laran, dala barak envolve husi labarik minoridade sira, no husi krime hirak-ne'e mós, balun halakon ema seluk nia vida, maibé bainhira lori prosesu hirak-ne'e ba tribunál, lei la fó dalan atu kondena ba labarik minoridade sira. Ho situasaun ne'e, governu dasia planeia ona atu konstrui sentru juvenil, nune'e labarik minoridade ne'ebé provadu envolve iha krime sira, bele tama iha sentru juvenil. Ministru Justisa hateten, progresu atu harii sentru juvenil daudaun ne'e iha hela Komisaun Nasionál Aprovizionamentu. Hirak-ne'e hotu tama ona iha faze ita ko'alia kona-ba servisus aprovizionamentu ninian la'o hela, ne'e ka lae? To'o ona iha oinsá maka atu halo prosesu sira para atu bele indizita konsultan ka ou prosesu aprovizionamentu ninian. Mas o que é certo, servisu Ministériu Justisa ninian iha Diresaun Jerál Administrasaun i Aprovizionamentu ninian, ho Servisu Nasionál Reinsersaun Sosiál Prizaun ninian, halo hela koordenasaun ho iha CNA, para atu haree took oinsá maka atu bele fó kontinuidade para ita hakat ne'e, ninia prosedimentu administrativu ne'e tenke konklui, labele iha teri-netik iha oin para ita atu bele la'o ba oin ona. Antes ne'e, governu liuhusi Ministériu Justisa identifika ona fatin iha Tibar atu konstrui sentru juvenil. No orsamentu ne'ebé governu prevee ba konstrusaun sentru juvenil ne'e hamutuk rihun 200 resin. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.